Cleanliness is next to godliness. Lapen mithang a hemalong mithang a matsi chipang thir nangji athe mithang a hem thikobalong mithang le chipang thir the pulutangte kaprak tum wangsi nangke pang thir piasai nang klem klelo lasi mithang a hema bangke mithang a matsi ka chipang thir asai klem si hemkom hemrai do anta chipang thir et nangji Lason thosi Karbilong Presbyterian Church sinodang kanggido Diphu Pastorate hin bench patir piponsi thang ni phai ingkolaner kepani Taralangso Jutang Aklam along kipang thirasai kedeng Bangso kipang thirasai kedeng hu Diphu Pastorate Chairman Mondoli sir Howell Milik Pastorate Chairman elect Mondoli sir Julison Terang Pastorate Secretary Senior Mondoli sir Ratis Longpar Pastorate Secretary Junior Mondoli sir Holiram Terang atum pen ki japon along Karbilong Presbyterian Church Synod Moderator Reverend Arlo Chapuya kachetong dunalong DPPRNA Pastorate Inger Maria Mila Penan Parta Pastorate Arlo Kaduk Kave Mondoli Krisiatum chetong dun Ada por piner kepa por pen bangso kipang thirasai kedeng hujasimet kedamtang ingdeng phukebra hini Karbi Youth Festival kisoy keret kachipati na pen kejor kilangan dimalong ansi kipang thirasai klemponen dilo Kadukabi bang paroi sirat hongkep sose bang so kipang thir asai ke dengalong ada por phai krisi sosia poran kipang thir asai ki klem ponalong ke PCS moderator Reverend R Lachapuya pen kaning jepon ke pining ason kipang thir asai ke deng ason si kiwang jilang aningkan sitame kaprek adimalong kipang thir asai klem pon bopusi thanpon kidamtang Diphu Pastorate me pi ke pamana hut ki parai pon tanga teng pensi piniarni nilitum Diphu Pastorate pen Taralangso Jutang Aklam along ki pang thirasai klempon no nasikibang jilangan ingkan hustami la pusona saymu ki klempon je phansi nilitum bor ipon bom popta thanpon la sila puson ki pang thirasai ki klempon abang ke kenangsot athe ing thir et pen do thaklote mithang okpran aphan pendanglok kisukyun isitami jum chachi la puson ki klempon thega putha KCS I hin penstame Diphu Pastorate phan kachuri pajepon Kopini nadak Taralangso along si tum festival kam a program petang de tapi kasapa nang ji son an ke akok lapen kapang thei la hai kam ki klem ji aphan Diphu Pastorate maybe pen Presbyterian Mondoli tum pini bang pharo isira bang thomkep alom nang chingrum lo rata kam tum klem pon bom lo lake ningarong alam lo labang so kam rata kam along nang kachetong dun tum ana phan chetame kachorolam nang pilo labang so rata kam ke mo ningkan kaprekalong setame bazar along unana ne tum ke claim thekji aphansi claim pon bompo usi tum chesiglo cleanliness is next to godliness tu asonsi kasapha lake arnam alang lining ke hang kamlo apochi pini labangso Diphu Presbyterian Pastorate ame pipen kerai tang asonsi lasoa program rata kam itum pemano Teneng surhinira engkoirat rok aningkan thang achiklu jutang aklamalong ini lake thang engkoraner kep mate ki jutsiar nilo ini lake Diphu Pastorate me pipen kerai tang ateng pen Karbi Jutang Aklam Karbi people holes Taralangso along kedabadab bajiner kepen non an nilitum Diphu Pastorate ang kangarlu Mondoli tin lapen PS tin pen nitum nang chetong si wanglo lasi nilitum bang pharo sose armu nilitum chetong lo ningarong alam lo lasi non an ke nilitum la market place mate hithi ang kangalong nilitum labang so kapang thir asai patang pon lo News report Karbilong Live